Thank you very much, Apo Vincent. Apong barangay officials, apong public servants, apong kakabsat ko, nana, kentata, iti-ili tayo masarat na imbag garabiyo amin. Siyang apo ni Mary Ann Ruiz Abad, ada akito'y nga akong undoy at pakpakaasi kada kayo. Nasapay kumaapo, kay kandak kumamanen, iti gundaway, iti may katlo ken makudi na termino na para Sangguniang Bayan member, iti ili tayo masarat. Iti imuna ka termino apo 2019 to 2022, siyang apo tinagbalingan number 1 na konsehal, iti ili tayo masarat. Iti may katwa na termino manen apo 2022 to 2025. Siyak manen apo, inaikan manen, iti gundaway, na number 1, iti ili nga sarat, isimarunong kanyak apo ket almost 2,000, iti botos na para kanyak apo. Ket sabay kumaapo, ito no Mayo 12, pangpangaasi yo apo. Deto ito, iti may katlo, ken maudi, na terminong apo. Number 1, Mary Ann Ruiz Abad apo, na para Sangguniang Bayan member, iti ili tayo nasarat. Siyang apo, iti may maysa nga babae, iti konseho itagta. Kunada, siyak iti Rosas, iti konseho. Pudno, siyak iti Rosas, yemti kayat ko, siyak tisiit iti Rosas. Nangamin apo, ti kinanayon ko nga panpanunuten, ket kinanayon ko nga ipan iti puso, ket pagsayaatan, iti ili tayo nga sarat, ket ti bosko, ket da kayo kay ayate na taga-ili nga sarat. Ti obra ako, ti Sangguniang Bayan, member iti konseho, da kami ti agaram iti ordinansa, da kami ti agaramid iti resolusyon. Ti may kadwa nga aramiden pay iti Sangguniang Bayan apo, we have the power or the oversight power apo in aid of legislation, mabalin nga ada iti checks and balances iti munisipyo apo. Kami iti Sangguniang Bayan member, banbantayan ni iti kaban iti munisipyo tayo, awan pulos iti magasgastos iti gobyerno tayo, nuhaan na aprubaran iti konseho, iti ili tayo masarat through an appropriation ordinansa apo. Ket apo nga kay ayaten ni nga iti ili nga sarat, amo nga adumet ti mangayat nga maisupli iti pinagpesta tayo intuno Mayo. Mabali nga maaramid apo nga balbaliwan tayo, isupli tayo iti Mayo, iti pinagpesta, iti ili tayo nga sarat. Tangamin apo, ada 5 nga tawenen, nga mabali nga maemendaran, iti ordinansa, iti ili tayo. Ken may kadwa apo, da kami apo, siya akas konsehal, ti kinanayo nga kikitae, ket ti agrikultura. Isu nga banbantayan apo, iti pundo, iti 7171, iti para, iti agtaltalon. Ibagada, nga siya, ket agpalpatalon, haanak nga agtaltalon. Yan uray man lang apo, siya, ket may isang agpatpatalon, amok, iti rigna, amok, iti puto, dagiti agtaltalon, isungaron apo, nga da appropriation ordinance about the 7171 apo, kinanayon ko nga scrutinize, kinanayon ko nga kitkitain, nung pampapat
awanan na nagito'y na pondo, ken no sino nagiti beneficiaries, nagiti na duma-duma na agrikultura, na machineries, kada tools ako, kada fertilizer, kada seedlings na may ited, kada kayo. Apo, nakakaiyak, iti-ili tayo masarap. Di amin na nagmay-mayor, iti-ili tayo masarap, ket dalalain na amin. At dala gamin apo na naduma-duma laeng, the top priority projects da, plano da, ken vision da, para ili tayo masarap. Nilolong ko ni Abogado Gabriel Ruiz, nagbalin nga mayor, iti ili tayo masarap, iti tiyempo, iti hapon, tiyempo, ti Amerikano. Ket ti proyekte na idi ako ket peace and order, ket ti magani nanang ko, ti proyekto ni lolong ko, ket ti dike nga naaramid idjay sarat ako, idjay asine idjay munisipyo tayo. Ni Apo Attorney Alfonso Chito Ruiz, nagmay-mayon met ako. Idi tiyempo na, ti kinitkita na, ket electrification, ket ti danog, iti para ili tayo masarap, nagijay waiting shade, nagijay semento, ti sementeryo tayo ako, ket proyekto ni uncle ko nga Chito Ruiz. Ti apo, uncle ko nga Abogado Alipio Flores, ket isuna ti nakadawa, dijay NFC tayo ako, ti tomato processing plant, isuna pa'y tinangkit kita, iti peace and order na kami dedicated was during the EDSA Revolution. Di tiyempo ni Apo Balikanta, tiyempo ni Apo Ganyo, adumek iti proyekto na inited na iti para ili kayo kasaran. Iti tiyempo, hinanang ko nga ni Apo Abogada Corazon J. Ruiz Abad, iti ira weno budget, iti munisipyo tayo, nang rugi ni nanang ko, iti 1998, get 15 million laeng. 15 million laeng, iti pondo ni nanang ko, iti ira. Iti 2004, nagbali nga 18 million. 2007, nagbali nga 20 million. Ket itatta amo, tatta nga administrasyon, amok dijay amo naman pondo kayo tatta, nga makungkuna kayo nga NTA, ti pondo, iti munisipyo tayo, ket 100 million plus apo, iti pondo, iti ira, iti munisipyo tayo. Nakita yo, nukasanok ka adu, iti pondo tayo itatta, kumpara iti 1998 to 2007 iti administrasyon ni Apo Abad. Iti tiyempo, hinanang ko, adu ti imay, kaysa infrastruktura, iti schoolless building, kasta ijay San Andres Primary School, ijay San Pedro Primary School, ket dijay ket proyekto nga nanggapo iti nasyonal. Kakakaasi ni nanang ko nga mapan ijay Manila, ijay Malacanang, nga agsaksakto iti proyekto tanganing hangkulos nga umanay iti 15 million to 20 million nga ira iti tiyempo ni nanang ko. Numalagip yung unay apo, nusumrek kayo di Barangay 17 San Felipe, di makungkuna nga horsyo, San Felipe, Santo Santiago, Santa Magdalena, San Juan, San Pedro, San Bernabe, Santa Rosa, nakataptapo haanggadi. Nurungwal ka mungkit, apo, nagpupudaw kayo, ta? Kataptapo bang kayo? Yemi di tiyempo, iti administrasyon apan ako, almost kita isemento, deta makungkuna nga horsyo. Apay na isemento DJ makungkuna nga horsyo, tangamin ni nanang ko was then the LMP president ni suna ni amin nga may mayores ti Ilocos Norte,
ket kasin apo Diyos, ti gobernador tayo idi, ket itatta nga presidente ni apo, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, ket kinanayo nga adun itited na nga semento, ito'y ili tayo nga sarat, and during iti termino ni nanang ko, awan pulos iti kontrata, wenno awan unay iti kontrata nga proyekto, nudigan amo ada partnership iti barangay, ited dinanang ko ti materyales, yang ti labor, ket ti barangay, ti mangubra, isunga, nakaag at itog, ket nadu iti nalnalpas na semento apo. Ada imay, nga 5 na presidential bridge apo, nag-ipan, iti San Juan, Santa Magdalena, ket kuna, ti misa ng miyembro iti konseho, agkat katawa. Apay impan nga ni Mayor abad deto'y nga rantay, ket magmag na, ket kariton, magmag na, ket kabalyo. Imitatta, kat 2025, iti magmagdan ako, ket nakaad-adu, galugluganen. Adu, iti mangibagbaga nga taga-Sara, da kami, ket taga-abagatan. Da kami, ket taga-amyanan. Ket ti vision ni nanang ko, ti kayat na, may salae, iti makuna nga taga-Sara. May salae, iti puso tayo, may salae, iti dara tayo. Isu ti inag-aramid na for 9 years apo, napan isunay jay Manila, ijay Malacanang, nagpakpakaasi na bunpunoy, ket kasin apo Diyos, na ited ti Sarat Bridge, na pagpagdaken tayo apo, tatakayat ni nanang mo apo, awan ti maibaga nga taga-amyanan, awan iti maibaga nga taga-abagatan, nudigit may salaeng iti ili nga sarat, may salaeng iti tao na iti ili tayo nga sarat. Ket ako, malagit ko na unay, ti bagbagaga, sarat rangtay idi, rangtay ita, rangtay na taag na nayon, agbagtit ni Mayor Abad. My mom was the only person who believed with her vision nga adda maala na nga rangtay. Ket kasin apo Diyos apo, imay ito'y ili tayo nga sarat, imesa nga kaatigtugan nga rantay, which is the Sarat Bridge, nga ibagbagatay pa'y nga C5. Ket apo nga ayatek nga taga-Sarat, ada ito'y apo nga gununnoy agpakaasi kada kayo. Taikandang kumamet lain apo, iti mesa man niya gundaway, tapaganwaran ng metlain, akasanggo niyan bayan member yung apo. Ibagak lang kada kayo, tsak pulos kayat ti agikari. Yung ti may bagak kada kayo, siyak to apo, iti mangkita, iti turismo, siyak ti mangkita to, iti edukasyon, siyak to apo, iti mangkita, no anan to, iti pagsayaatan, iti ili tayo masarat. Nakikita yung men apo, uri agbagbagyo, umayak lata kada kayo, uri kinited ko kada kayo, kape, ken biskuit, nakaisip kayo na barbarangay yun. Uri isang kabasit laing ti maited kumed, katulong kada kayo, yung ti kinanayo kay bagbaga kada kayo. Ma'am, okay lang. Tati presence mo, ma-feel me na hindi kami nag-iisa. Diyan at ibagbagayo kanya. Ket uray, agtuturo, agbagbagyo, gingined, at daaklata dito'y na anak ken kapsatyo, na tumultulong ganda, ken agpakita, ken mangipakita, di pinagayat kada kayo. Di ayuda, apo, aits, tupad, akap, deto'y apo, ket proyekto ni Presidente Ferdinand Edralin Marcos Jr. Ket tiimbaga na ako, ni Apo Presidente, kani kasinsing ko,
nga ni Presidential Communications Office Secretary ni J. Ruiz, imbaga na ako nga itisarap ket mesa na nasangsamayan nga ili, tangamin ti ili nga sarat, deto iti ili, deto iti tinayalakan, iti amana, the most favorite son, and the most brilliant President Ferdinand Edwin Marcos Sr. Ket apo ngay ayatek nga ili nga sarat, apo nga taga-sarat, di tayo kumamit lang liplipatan, ni Apo Senadora tayo, ni Manang ay ni Apo. Number 39, iti balota. Hantay ka mo kumamit lang liplipatan, na para gobernador tayo, ni Apo Cecilia Araneta Marcos, kaya para vice gobernador tayo, Apo, ni Governor Matthew Marcos Manotoc, kaya tinakalalaing nga diputado tayo, nga kanagnagan, ti bumurong ng mayor tayo, ni Apo Ferdinand Sandro Araneta Marcos. Apo nga taga-sarat, padasan tayo lang uray talulaing na tawen Apo. Padasan tayo lang kumamedlaing, iti pinagayat, iti maysa, nga Ferdinand Ganyo. Maenggan mo kay kumamedlaing Apo. Maenggan nyo kay kumamedlang Apo, nga ibotos, di number 2, number 1, ni Apo Ferdinand Andy Baris Ganyo. Padasan nyo lang ako, pangaasa nyo ako, padasan nyo, iti nasamsamit, mamakawan, na ayat, na respeto, ken al-alisto, na pagdawagan tayo, iti tulong. Ket ti kinanayon na ibagbaga, ti ayuda, ket para ti amin na taga-ili na sarap, ti ayuda, dapat pagsisinublatan. Kati ayuda, ket nagkapo, iti presidente tayo, ni Apo Bongbong Marcos. Apo, ngay ayatek, na taga-sarat, ilayon tayo kumamit lang Apo. Naibagak kada kayo no ana, iti trabaho, iti sangbunyan, iti trabaho, iti mesa, na bise mayor, ket mangkita, iti lintek. No ibagat tayo iti lintek, ang muna, no ana, dagitsay pagsayaatan, iti ili tayo masarap, in terms of our ordinances and resolution. Nakita kininanang ko, nakalalaging na abogada, ket detoy na ama, iti konseho mi, italong katawen iti pinagpugaw na, nakita lukasano iti pinagtrabaho ni Apo Abogado Edito Alberto Garantano Balintona. Amoy ba Apo ni Apo Balintona nakatur-tur-ture, ipaglaban na talaga, lalo na ang mga ayuda. Talaga isunagin kitain na, damdamagin na, ti MSWDO, apay Apo social welfare, isuna man iti pangitagan yung manen iti benefits, katikayat, ni Apo Abogado Balintona, pagsisinublatan kumamit laeng iti ayuda. Kaya kinanayo na pa'y, kapes-pes na rin, di 7171. Kitain na met, naging specifications. Naging specifications, tuput-put tumet laeng, naging ited. Kat kasin Apo, Diyos Apo, kat na ited met laeng, naging put-put no specifications, di 7171. No anaman laeng Apo, iti naki kayo nga pagrangayan, iti ili kayo nga sarat, ti itatang administrasyon, da kami Apo, ket miyembro kami, ket pa
kayo masarat, iti tatta na administrasyon. Haan na nga mimi sa amo, ti agad ka, nakapanpanunutan na. Haan na nga mimi sa laing amo, iti lider, iti ili kayo masarat. No digat adakam met ditoy, nga tatta nga administrasyon, nga mangkit kita, no anaman lang ako, iti pagsayaatan, iti ili kayo nga sarat. So, apo na taga-ili nga sarat, amin, na nagmayon, iti ili kayo nga sarat, amin isuda ako ket nalalaing. Hangko patsen nga nagbukas, iti ili kayo nga sarat, because from the start, we made sarat great. From the start ako, tiili kayo nga sarat, ket nasangsangayan. Tiili nga sarat, ket maysa na nakarangrangay nga ili. DJ laeng ako, ket naduma-dumalaeng. Iti top priority projects, ken plano, dagiti da duma-duma nga may mayores, ken dagiti proyekto na ikabkabil dito ili kayo ako, ket depende no anamet iti kasapulan iti ili kayo, ken depende met ako no mano iti pondo iti ili kayo masarap. Ulitek ba rin ako, iti tiyempo ni nanang ko, 1998, 15 million laeng iti ira iti ili kayo masarap. Ket itata, ti pondo, ti kwarta, iti ili kayo masarap, ket 100 million. 100 million ako, iti 100 million plus ako, iti pondo tayo, iti ili kayo nga sarap. And again, apo, nakakaiyak, hello. Ket apo, nana, tata, kakabsat ko, manang, manong. Apo nga manlalon, apo nga drivers, apo nga HW, apo nga Women's Club, senior citizens, apo nga tutubo, adak manin apo, dito isang yung shop, ni Mary Ann Ruiz Abad. Adak ito yung punoy, iti para maudi kay may katlo nga termino na para Sangguniang Bayan member. Number 1 ako, Mary Ann Ruiz Abad na para Sangguniang Bayan member. Iti-ili kayo masarat. Akas ti kinanagay magpagaan ni nanan ko, ni abogada ko, Rason J. Ruiz Abad. Sarat one town, one people, united and indivisible towards its total development. Read lemon kayo, agbyag iti kayo nga sarat, agbyag tay amin namo, numero 1, number 1, abad para Sangguniang Bayan member. Just like that.